Ал жігіттер, ассалаумалейкум. Осымен біздің кезекті сезон маусым бітті. Сіздерге бәріне рахмет. Бұйырса, келесі маусымды біз бір аптадан кейін, екі аптадан кейін пландап бастаймыз. Бірақ қазіргі мәселе осы маусым ғой. Енді біз осы сезонда кейбір мәселелерге енгіздік, кейбір мәселелерге жаңағы идеялар жинап алдық. Бұйырса, келешекке жайлап-жайлап енгізе бастаймыз, өткен бастайын айтамын ғой соны. Енді осы сезоннан енгізген бір жақсы бір не бар. Енгізілген бір нәрсе бар, подкастта мына Асылбектің өзі бастырғаны. Соған қатысты Асылбектің несі бар еді, анау конкурс бар еді. Ең көп ұнайтын адамды подкаст, соған қатысты подарок береді. Ол қайсы екенін білмеймін, Асылбек өзі өзі айта қояр. Ассалаумалейкум жігіттер. Иә, біздер енді жаңадан бастап түсіріп сіздер үшін тырысыватырмыз. Сол алдында айтқандағыдай, кім көп лайк жинайды, сол кісіге енді өзімізше енді аздай болса көптей көріңдер. Ең көп лайк жинаған Қыран командасында Байги мен Батыс командасында Ануар Дулғыл шапалақтап тұрды. Иә, осылай келесі подкасттарда барлықтарыңыз келуге болады, шақырған қонақ болыңыздар. Енді поляға қарсылық болғанмен өмірге достық қалай кейін. Сол үшін көп көп рахмет. Подкаст жалғаса береді. Иә, подкаст жалғаса береді. Бұйырса. Енді алдымен ұсынған награждение өтесінен бұрын біздің лигаға көмектескен жігіттерге рахмет айтайын. Таңертең кешке дейін біздің қасымызда жүріп енді қай қайсысы болса да әйтеуір жүрді қасымызда до конца. Қанша стресс алды, бірақ жігіттер шыдады бәріне. Драмаларым бар оларға. Ауырлап жігіттер келсеңдер. Окей, бәрі келе берші, сен бөліп аласың. Окей. Біздің тағы да қасымызда жүрген тағы жігіттер бар, көмекшілеріміз дейміз, анау-мынау. Енді үздік ұйымдастырушы Жұмабек. Бізге енді бұл өткен турда комментатор қосылды, Жәнібек деген жігіт. Біздің екі дәрігеріміз бар, Абай мен Жақсылық. Абайға бере аласыз ба? Сосын екі тағы да көмекшіміз бар, Данат пен Асылбек. Біздің лигамыздың фотографы бар еще, плюс еще ұйымдастырушы Жұмабек. Біздің жаңа интервью алатын жаңағы, подкаст сүретін жаңағы Асылбек Табыр. Және біздің оператор Мади. Рахмет, рахмет. Енді награждение өтейік, да? Первый лигадан бастайық. А, жоқ. Лучший игроктар бар ғой, иә. Үздік қақпашы лигамыздың бірінші. Бірінші лигамыздың үздік қақпашысы Сайфулаев Аслан болады. Үздік сүрмерген дейді. Ғаниматов Ғанимұрат. Баха көрінді.
үздік қорғаушы Мұстапиев Ринат. Үздік шабуылшы Құрманғалиев Әділбек. Ал ең үздік ойыншымыз Жұмабаев Марат. Жоғарғы лигамыздың үздік қақпашысы Күмісбаев Асан. Лигамыздың үздік сұрмергені Тоқтар Рафхат. Лигамыздың үздік қорғаушысы Асылбек Жолдас. Шабуылшысы Мырзакулов Азамат. Данат қой, Данат. Ал енді лигамыздың үздік ойыншысы Асылбек Сеткалиев. Үшінші орын алған Динамо командасы. Команда мен мына жаққа да. Еле, бұлай, бұлай, бұлай. Бұлай жүре бер. Көбік деген зонаны көресіз әке? Иә. Өше тұра беріңіз. Жоқ, жоқ, өте берсін байна. Бұлай қарай. Елдер мұхмет тұр. Е, анау мұхмет тұр. Я құтты олсын, құтты олсын. Құтты олсын. Кубықты қа бірге өтересіні. Орта, командаға келші, командаға. Командаға келші. Орта, ұсталсын. Динамо, сила! Я ушиге шығып, лайғаса елді. Асыл сен мына жаққа шығып кетші. Бірінші лигінің жеңімпазы Тимдос командасы. Ал көбіктің керек ол, да?
өтеуіндер арғай. Алло, түсіп отыр. Қа түрем. Бәрдем, не қытады шығы оды ғой? Ал енді, құрметті жігіттер, ойыншылар, лигамыздың үшінші орын иеленген Тонго командасы. А, диплом дал сіз? Диплом дал керек қой. А, диплом сіз? А, керек. Көріп береді ғой. Я брюге бере сал, қазір кубок аласың. А, давай, кубок. Арда құтты болсын. Ортаға. Лигамыздың екінші орын жеңімпазы Сала командасы құттықтаймыз. Капитан қайда, капитан? Оператор қосылды. Капитан қайда? Бұл екен. Қаба. Құрметті ойыншылар, лигамыздың бірінші орын жеңімпазы Миллениум командасы құттықтаймыз. Диплом дал, диплом дал, диплом дал, а. Не дают. Не, бергаре, харазин. Да, асан, не. Либо чемпион волн, прикинь. Так, да, короче. Давай, да, попробуем, нам не вкусно, я брат, сори. По второму кругу я еще. Так, Сергей! Протокол поставил. Протокол. Я че, Капитан! Капитан, мене. Вот так, Че это? Жекер, осымен біздің күзгет лига. Лучше нападающий. Күзгет маусым бітті. Бұйыртса келесі сезонда кездесеміз. Сол, рахмет сіздерге. Общий фото. Общий фото жасайық, общий фото. Давай.